Mungu dogne Yesu Kristo. Sifu Yesu Kristo. Sama na winjo Yesu wuli Nyasaye. Wakati nilisikia Yesu mwana wa Mungu. Wachne mano pudho jochiende mag asma kuoma. Hiyo nilitoa mapepo ya asma kwangu. Kendo mane wach mano golo jochiende mag buche mane kuoda pile ka pile. Nilitoa mapepo ya unuda mapili kwa mvura kwa mwili yangu kila wakati. Mina poka wachne mano waro chunya. Paka nikasutukia hiyo neno niliokoa moyo wangu. Mina chako wuotho kachako timo neno kuom Yesu wuli Nyasaye. Nikaanza kutembea nikifanya ushuhuda kwa Yesu mwana wa Mungu. Narado gilweny maduong' kinda gi jolemo mana lemogo. Nilikutana na vita kali kati yangu na waombaji ambapo nilikuwa nikiomba na wao. Chieng' mana chunge kanisa chieng' Jumapili matimo na natenga. Wakati alisimama dhahiri mchana akifanya ushuhuda kati ya waombaji Chieng' wao. mana neno kaya wuoyi maraboche manodongo nochungo malo. Aliona kama vijana ambapo ni wanene warefu wamesimama. Joma ne walemogo to watimogo no richo. Wenye walikuwa wakiomba na wao na wanatenda nao dhambi. Mungu dogne Yesu wuod Nyasaye. Sifu Yesu mwana wa Mungu. Sama na adimbo weche madongo mono omako wang' joma ne wawuothogo. Wakati alielekeza neno ambapo ilikuwa imewashika na wenye wanatembea na wao. Hapo ka jodongo chungo kong'wano kadho ni nyathini dwa tugo kodwa nade. Alishtukia wazee wamesimama wakisema mtoto anacheza namna gani. Chieng' una wolo wabedo gi Fred Kamuya godhiambo ka omadi kor kowalo. Wakati yeye walikuwa na friend na moya mwana na kijana mwana wao. Hapo ka jodongo luoro ka ging'wano kadho ni nyathini watwado. Alishtukia wazee wakisema wewe unasema nini? Ka udwa tugo kodwa nade wacho weche mofuwo nade kanisa. Unacheza na sisi mnasema nini kwa hili kanisa? Chieng' nawinjo ka Roho Maler opong'o chunya. Nilisikia kama Roho Mtakatifu imejaza moyo wangu. Nakona biro neno ka unyalo chung' e nyim Nyasaye matimo neno. Nitasema kama mtasimama mbele ya Mungu ambapo nafanya ushuhuda Kendo kwake. adwa neno babade chung' manyalo twenyo Nyasaye matimo nendeno. Manake nitaona Mungu wa mkono chuma ambapo ninafanya ushuhuda kwake. Jowadwa ne ok aneno ng'ama nomakowa. Wapendwa, sikuona wenye waliwashika. Kama nwabede piny ne wabedo to wan nyithindo. Mali tulikati na sisi ni wadogo. Jodongo mane nitie machalo Kefa ka Nyamolo. Wazee waliokuwa kama Kefa mwana wa moyo. Mungu dogne Yesu Kristo. Sifu Yesu Kristo. Maurice Kobete manokwongo cherore mbele wamoni. Maurice Kobete ndiye alisimama machoni pao. Mokoni kari udwa tugo. Akasema mnataka kucheza. Kunyal tugo gi lemo wa machalo kamano. Hamtacheza na maiti kama hii. Uwacho weche mofuwo nang'ogi. Mnasema neno ya upumbavu namna hii. To nakone Maurice in bed mos. Nikaambia Maurice weka pole pole. Nikech weche mawuoye gi abiro wacho moloka miwinja ji kendo. Neno ambapo ninasema nitapita kuliko mali nimefika. Chieng' onode ma Yesu nogolo waka owuok odhi e got. Siku hiyo ndio Yesu akatutoa tukienda mlimani. Kata giseng'wanonwa ka kodu koro. Baada ya kutoa nguo ya maombaji akasema tuombe na nyinyi tena. Mae wach manomiya ting'o yawuoyi adek wadhigo e got. Ndiye akabeba vijana watatu akaenda naye mlimani. Sama nwalamo Nyasaye got kuro. Wakati waliomba Mungu kwa mlimani pale. Chieng' onode ma naneno ka Nyasaye omiya jomoko. Siku ingine ndiye Mungu akawapea wengine. Otieno ka nindo chieng' mar adek. Mchana anapolala siku ya tatu. Napo ka Nyasaye omiya jomoko monego lamne gi Nyasaye. Ambapo Mungu akaambia watu wengine wakuombewa Mungu. Noora ir joma ne ok ang'e kuma ne yude. Alituma kwa watu ambapo hakujua atawapata wapi. Sama nawuok e lamo ka lora biro e oda. Wakati nilishuka kutoka kuomba. Napo ka Nyasaye okelo dhako moro miluongo ni Miliseto ma nyakanyada. Alisikia Mungu ameleta Milisenti binti wa Kanyada. Miliseto ne nyalego to chi Kanyada. Milisenti ni msichana wa leo na mkewe Kanyada. Mungu dogne Yesu. Sifu Yesu. Bwana Yesu Kristo Tukuzie Yesu. Sama Miliseto nobiro e oda gokinyi. Wakati Milisenti alikuja kwangu asubuhi. Nokele kod chi yuore moro. Aliletwa na semeji yake. Ema napok ochopo kode e oda gokinyi. Ndiye akafika naye kwa chumbani mwake asubuhi. To timo na neno ni nyicho nyuoto tieko ndalo ang'wen to tuo goye. Akafanya ushuhuda na amemaliza siku 4 na akakuwa na ugonjwa. Bang' nyuol ndalo ang'wen pok odhogo nyathi dweche adek. Baada ya kuzaa siku 4 hajanyonyesha mtoto siku 3. Tuo osegoyo oseyware e pien mapok oa malo ma nyathine nogol kuome gi ndalo ang'wen. Amekuwa mgonjwa tena ametoka hata mtoto akatolewa na siku 4. Sama ne wawuoyo kode kuom Yesu. Wakati tulinena naye kwa Yesu. Jaber wuod Nyasaye noloro tena. Mrembo mwana wa Mungu alishuka sana. Chieng' odogo nwaneno kisebonyo chiende kama ka. Baada siku hiyo tukiona kama shetani anatoka akienda. Gino oseluongi mana lego mondo obi obed kode. Mama yake akiitwa kutoka leo kuja kae naye. Nikech chuore dhi e tich to nyathi kaka kotimrego otame. Maana mume anaenda kazini na kufanya na mtoto ajui. Koro min Miliseto lego mobiro bedo kaore korito nyathi. Mama Milisenti alitoka leo kukuwa na mtoto. Chieng' odogo nodonjo gi nyare gokinyi. Siku hiyo akaingia na bintiwe asubuhi. Sama nyare jochiende nowuok kuome kama mochungo bedo piny. Wakati mapepo alikuwa anatoka kwa binti akiona. Mokwayo nyuka ni miyauru nyuka ka nitie madhi kata pia modhi. Akaomba uji kama ama maji ni ili
kunywe. Ne kone nyalo chola ni los nyuka pia mondo konyo ro dakoni. Nikamwambia binti chola tengeneza uje haraka wasaidie umuke. Mane yo mana yudo go ji ang'wen mane Nyasaye oro irgi Manyata. Hiyo ndio njia ambapo nilipata watu wanne ambapo Mungu alituma naye Manyata. Nikech Manyata kule mano hai to mane Nyasaye okete jogo. Manake Manyata kule ndo nilitoka na Mungu aliweka pale hao watu. Wachni osekawa gharama. Ili neno imenichukua gharama. Momi asewuotho kademo chunya mos. Ambapo nimetembea nikiwa pole pole. Kochakore gi kanyo ni wakone Nyasaye ni wadwa wuotho gi waro. Kutoka pale tukaambia Mungu tutatembea na wokovu. Okwadhie kanisa ng'ato kwa semo ji ni mondo lubangwa. Hatuende dhehebu ya mtu tukiambia watu wakuje watufuate. Wadwa yalo waro mane Yesu miyowa. Tunahubiri wokovu ambapo Yesu alitupea. Sama ni Wakati tulitoka mlimani tukirejea. ne wadonjo chokruok e dhako moro miluongo ni Miriam Nyasemo. Tuliingia kwa mkutano kwa mama ambapo anaitwa Miriam binti wa Sembo. Duogo dog ne Yesu. Sifu Yesu. Dhako mane wakoro to iro juog wang'. Mama ambapo alikuwa mtabiri lakini ni mchawi. Duogo dog ne Yesu. Sifu Yesu. Duogo dog ne Yesu. Sifu Yesu. Onego obed gi Gladys Manyaseme gi Fred Kamuya ka. Tungekuwa na Gladys binti wa Seme na Fred mwana wa Muya wako jana. Weche manacho gi onego yud wuod Muya gi Gladys ka. Hizi maneno ambapo tunasema ingekuwa Fred mwana wa Muya angekuwa hapa. Mage joneno modong' manyalo ng'e wechego. Hao ndio washuhudaji ambapo wanasajua hizo neno. Kendo Duol Konyango onego bed ka. Tena Peter Uduol mwana wa Nyanga angekuweko hapa. Dong'e weche mawuoyo kuom gi maler. Angejua hizi maneno ambapo ninanena sawa. Sama ne wadonjo chokruok e od Nyasemo ka joroho loso chokruok. Wakati tuliingia kwa mkutano kwa binti wa Sembo kama wanaroho wametengeneza mkutano. Owuok e lamo waduogo. Tumetoka maombeni mlimani tumerejea. Chiemo nogo Nyasaye manoyalie odno. Siku hiyo neno la Mungu ambapo lilihubiriwa pale. Ne wapoko timo weche madongo e odna dua. Tuliona kama Mungu alifanya makubwa kwa hiyo nyumba ya dhahiri. Wach manotelo juog wang' mane Nyasemo iro. Kila ambapo ilitoa uchawi dhahiri ambapo binti wa Sembo alikuwa akitembea naye. Bwana Yesu Kristo kama. Peperusha Yesu. Hallelujah. Haleluya. Nuwachako yalo injili kwani. Tulianza kuhubiri injili tukienda. Nuwaneno Nyasaye manochako pono ji kakelo. Tuliona Mungu ambapo analeta watu akichukua watu akileta. Kanisa mweyale nwaboko gi ji ang'wen kende. Kanisa ambapo tunahubiri tulianza na watu wanne pekee. Kendo chieng' mane wadhi joroho nolando nwatari ni polis biro chwado ji kanyo mabor. Wakati tulikuwa tukiomba wanaroho wakatuambia polisi atawapiga sana. Joma ne wan go machalo Paul Kowalo gini joma luor noringo. Wale ambapo wanakaa kama Paul mwana wa wale ambapo ni waoga walikimbia. Kine wadhiga podi machiega to gi Fred Kamuya to godhiambo kauma gi an ji ang'wen kende. Alienda na mkewe pamoja na vijana wenzake watu wanne pekee. Siemo nogo nwaduongo Yesu e ot mane od lo. Siku hiyo waliita Yesu kwa nyumba ambapo ilikuwa ni ya matope. Duogo dog ni Yesu. Siku Yesu. Waneno kuwa lemo dhano 15. Aliona wakiomba watu 15. Ne wapako Nyasaye mawuo mateke e odno. Tulisifu Mungu ya ajabu kwa hiyo nyumba. Ma joma noneno Nyasaye manowinjo Nyasaye manwapo ka ji donjo e odno koro kendgi. Wenye waliona Mungu wakisikia Mungu waliingia wenyewe kwa hiyo nyumba. Hakbebe ne wapake kwa onge kata tumu waketu. Tulikuwa tunamsifu kama tuna kipaza sauti ambapo tumeweka. Noringo mabor ma ji ne winje gi kuma bor. Ilikuwa inakimbia kwa mbali mpaka watu wanasikia kwa mbali. Mae wach momiyo wachung' ka godhiambo sani. Ili ndio neno ambapo imefanya tumesimama jioni wa sasa. E piny Kobura kaka chung'ie. Mchana kwa hapa mjini Kobura ambapo tukisimama. Adwa nasomo wach mondiki. Nataka nisome kile imenakiliwa. E kitabu mar Samuel mokwongo. Kwa kitabu cha Samueli wa kwanza. Adwa nasomie sura 7. Mstari wa 7. Ubeti wa 7. Wan matinda 14. Haya ndogo 14. Yesu pake. Asifu Yesu. Jalo moyudo wachno osomane. Mwenye amepata hilo neno asome. Kuja usome na kipaza sauti. Kendo miergo ma jo-Filistia nosema Israel to nodwoki ni Israel nyaka a Ekron nyaka Gath. Kendo Israel nogolo tong' piny e lwet jo-Filistia. Kendo kwe nobedo kind Israel gi jo-Amor. Kendo Samuel nobedo jabuch Israel ndalo duto mar ngimane. Fwane Yesu Kristo. Peperushe Yesu Kristo. Ang'ado
ang'ado wachno gi kama chiek, nimekata hilo neno na mali padogo, to awe aome gi malo kabiro. wacha nivute na juu nikikuja. E kinde moro ne nitiere ma Israel norado kod lweny. Kunayo wakati Israeli ikakutana na vita. Lweny mane Israel orado godo ne ni kindgi kod jo Filistia. Vita ambapo wana Israeli walikutana nayo ilikuwa kati yao na wana Filistia. E ndalono Muma wacho ni oganda mag jo Ekron nogolo Ak e kind jo Israel. Wakati hiyo umati wa Ekron waliweka neno kwa wana Filistia. Negigolo Ak kuom jo Israel. Walitoa agano, sanduku la agano kwa wana Israeli. Tingo magidhi godo. Wakabeba wakaenda naye. Mi jo Israel nodong' ka Ak mar Nyasaye koro onge kodgi. Mpaka Israeli wakabaki kama wana sanduku la agano. Mi e ndalo mang'eny jo Israel nodak ka Nyasaye onge kodgi. Wakati kwingi wana Israeli wamebaki kama wana Mungu. To Muma wacho ni ndalo moro nochunogi ka giseneno ka higni okadho 20. Lakini Biblia inasema kuna wakati ambapo imefika miaka 20 kama wajaona Mungu. Mi Nyasaye nowuoyo kod chuny jo Israel. Mpaka Mungu akanena na umati wa Israeli. Mi giparo Nyasaye ma yande ne chiwo kuomgi to timo kuomgi gik madongo. Wakawasa Mungu ambapo alikuwa anaamuka nao akinena na wao. Wachno nomiyo giywak ne Samuel ma janabi ma Nyasaye noketo e diergi. Hilo neno ilifanya akalia kwa Samueli mnabii ambapo Mungu aliweka kati yao. Mi giwacho ne Samuel niya, Wakaambia Samueli ya kwamba yie mondo ianwa malo mondo idhinwa ir Jehova Nyasaye. Kubali ukainuke juu ukituendee kwa Jehova Mungu. Mondo idhi wuonwa kod Jehova Nyasaye mondo Nyasaye no oanwa malo. Ili ukaende ukanena na Jehova Mungu ili Mungu wetu huyo akatuinukie. Wayie nikech wasebedo joketho kuom ndalo mathoth. Tumekubali kwa sababu tumekuwa wenye dhambi kwa miaka mingi. Mi wachno osemiyo Nyasaye obedo kodwa mabor. Hilo neno ikafanya Mungu amekuwa mbali nasi. Samuel noa malo. Samueli akainuka. Mi wuoyo kod oganda jo Israel. Akanena na umati wa Israeli. To wacho ne jo Israel niya, Akaambia wana Israeli kwamba kawuono tinende ni ka uyie kuom wach. leo asubuhi ukimkubali kwa neno. Udwaro ni Jehova Nyasaye mondo oduog iru. Mnataka Jehova Mungu akawarejee. To auru malo ng'ato ka ng'ato. Muinuke kila mmoja. Mondo ng'ato ka ng'ato gol Nyasaye ma en go ode. Na kila mmoja atoe miungu aliyonayo. Nikech ne nitie nyiseche ma ji ne nigo e utegi. Manake kulikuwa na mamiungu ambapo watu walikuwa nayo chumbani mwao. Nyiseche no ne gilamo kuondego eko. Hizo mamiungu walikuwa wakiomba pale nyumbani mwao. Nikech Nyasaye mar adiera nosegol kuomgi. Manake Mungu wa kweli ilikuwa imetoweka kwao. Ne gidong' ka koro gionge kod Nyasaye. Walibaki kama wana Mungu. Muma wacho ni ne gigolo nyiseche oko. Biblia inasema walitoa miungu nje. Eka Samuel noa malo gokinyi. Mpaka Samueli akatoka asubuhi. Ka ji osegolo nyiseche ma gigolo gik moko maricho oko. Baada ya kutoa miungu na vibaya nje. Ma gipudho kuonde manoting'ore gi malo manolosi. Wakang'oa mali iliyoinuka waliotengeneza. Ma gitime misengini gi nyiseche manono. Ambapo walikuwa wanafanya dhabihu na miungu ya bure. Samuel noa malo gokinyi. Samueli akainuka asubuhi. Muma wacho ni nokawo kidi moro moting'o. Biblia inasema alichukua jiwe akabeba. Nowuotho kode mochopo kode kamiluongo ni Mispa. Alitembea naye akafika mahali inaitwa Mispa. Luongo dog ne Yesu. Sifu Yesu.
imechukuliwa imeenda. Upoka dala majoda kino kao. Amepata boma rais imechukuliwa. Mturo na tonyaloda kiedala ne. Mtu wane sisi kwake. Todala le no semae. Yaliyo boma yake imechukuliwa. Maduolo manyoya nge dala. Paka sauti aliyokuwa naye. Makanyo watu ni watimo kama tomane matimore. Akisema fanya hii na hiyo linatendeka. Wanyalo poka duol koro onge gode dala. Anatapata sasa na sauti. Neke tuwasingi dala no maeda. Jo Filistia no ma Israel dala gi. Wana Filistia wale nyang'anya Israel boma yao. Manyaka lopege managiri tiere goro no magi. Paka shamba yao waliokuwa nayo walinyang'anywa. Jo Filistia no ma jo Israel lopege. Wana Filistia walinyang'anya Israel shamba lao. Manyaka miye chigi managi sagero no kao. Paka maboma waliojenga wakachukuliwa. Udia boma uweni. Jione ninaenena. Onega yudi ya dala moro. Nikapata boma fulani. Manyo wasigu kao. Wadui wamechukua. Mabako manyoda kichware. Mama aliyoishi na mkewe. Jo manyo wijo maber. Waliokuwa kesi sawa. Masanyo wanyaka jetino. Wamezaa mpaka watoto. Nitie ndalo masigu nyalo kao dala. Wakati wadui unachukua boma. Mipoka bako nukodake dala no. Ukiona mama anaishi kwa hiyo boma. Karmono gidagi gikwe. Ili waishi na amani. Tokigore agoye dala. Wanapigana kwa boma. Niwijo kudiabo. Unasikia jioni. Namuseka odala no. Nani amechukua hiyo boma? Niluogeri jasigu. Anaitwa Mwadui. Satan majamecho. Shetani wa kunyang'anya. Miere mang'enyo sekao. Maboma mingi imechukuliwa. Makati neno kinyuolo nyithindo. Hata ukiona wakisa watoto. To nyithindo go inyuolo dala mokao. Watoto wanazaliwa kwa boma imechukuliwa. Gimomiyo kati dwaro ni nyathino luyo midwaro. Hata ukitaka mtoto afite njia yako. Tinene kumaro timo mana gik ma inoki tim. Unaona ametoka anafanya kila ambapo hautendi. Nikech otimo tim jomo kao dala no chike no tim. Manake wanatenda matendo ambapo wanafikiri wengine wamemwambia. Ibiro yudo ni nyathi madhako nyonyuolo dala ne. Mtoto ambapo mama amezaa kwa boma yake. Otugore madho njaga. Anafuta bangi. To wuon mare to ok madho njaga. Baba yake afute bangi. Min mare ok madho kong'o. Mama yake akunywe si pombe. To to mokoro madho kong'o e dala ma wuoro gimiyo ok madho njaga to ok madho kong'o. Yeye anakunywa pombe kwa boma ambapo hakuna pombe. Kendo sama wuon gi min wuoyo kode. Wakati wananena naye. To timo bet dwa tomo gigo. Amebeba jeo hata kunena na wao. Nikech ang'o matimore? Manake nini natendeka? Wasigu osekao dala. Adui wamechukua boma. Iwinjo dala mokao. Nasikia boma iliyochukuliwa. Dala no mama nyalo dake gi kwe onge. Hakuna wa kuishi na amani. Oweri winjo. Wasikia. Chieng' moro ma jaduong' dala ne. Mzee anasenyang'anya boma na adui. Ipoka jaduong' odagie dala. Mpaka mzee atoke kwa boma. Dala ma nyito dakie. Mpaka boma aliyekuwa akiishi. Ma en wuon ogero gi pesa. Aliyejenga na mali yake. Odali modhi odak Katera. Atoke aende kulithi. Wan gi chuo modak Katera. Kuna wazee wanarithi. Otero dhako mare modakie. Amerithi mali ndiye ameishi. Dhako modak olono. Baba aliyeishi naye. Ok oloyo chiege gi ber. Hajesida bibi yake na urembo. Nikech dala mi omaye. Sababu amenyang'anywa boma. Odaro dhi odakie dala no. Ametoka anaishi pale. Nikech wasigu mae dala. Sababu maadui wamemnyang'anya boma. Odhiambo mayalene. Jioni ninahubiri. Etie nam Woloka. Hapa bahari hapa chini. Wan gi mon ma miere gi omagi. Tunayo baba wamenyang'anywa boma. Kawuono dake go nam Woloka nyo. Ameishi pale baharini. Oboyo omena. Analeta omena. To dala lito weyo. Kile mama kameacha. Ang'o motimore? Nini imetendeka? Wasigu kao dala. Hadi wachukua boma. Odong' ma kaka odake dala no onge. Ibaki ndize kuisha kula. Iwinjo godhiambo. Sikia jioni. Wan gi dala moro. Tunaye baba fulani. Mabeko moro ywakie. Mama analia. Chuolo lal Mombasa. Mbona amepotea Mombasa? Nikech malayo lal gi chuore. Sababu malaya amechukua bombu mwana yake. Wuono ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Ribasha. Chuore lal Mombasa. Mumewe amepotea Mombasa. Ok onyal duogo dala. Hawezi rejea nyumbani. Nikech wasigu nomaye chuore. Manake maadui walimnyang'anya mumewe. Dala ne manohero kao. Mume wake aliyependa wamechukua. Kono kawuotho e kind mon wetene. Anasema akitembea kati ya wenzake. Odiochieng' gotieno ywak. Siku na mchana yeye unalia. Okoni mana chome kure. Anasema hii itakuwa wapi? Jaduong' ma nyithindo oketa gweng'ni. Sema pale niweke kwa hii mji.
kile vichukuliwa. Dala mosekao. Boma iliyoenda. Dala minyalo kao. Boma yake inachukuliwa. Mipoka lwenyo pogoji. Usitukie vita imegawanyisha watu. Mangato vyoda kiore. Mwingine anaishi pale. Kivuto Kericho dala chai. Kienda Kericho boma ya chai. Mon mangenyi mwenu chai Kericho. Wake wengi wanachuna chai Kericho. Nekejia sigu noma di mieregi. Manake walinyang'anywa maboma. Kinone mos. Kutafakari. Owatuni anuke na kano. Anasema niliolewa Kano. Kata kamano na uo. Lakini mimi nilitoka. Daknota mwagi chuora. Nilitengana na mumewe. Mineo were kode. Kaachana naye. Pada uchel. Mwaka ni miaka 16. Weya weya. Kama tumeachana. Angoma no pogogi. Nini loteganisha. Dasigu barai. Maadui mubaya. Manuma Israel dala. Maboli na Israeli boma. Israel. Wana Israel. Nomagi dala. Walinyang'anywa boma. Kijo Filistia. Wana Filistia. Udiabo karabe. Jioni tukika. Dogri yaso. Sehemu yaso. Dala midakie. Mungu unaishi. Wakaugiga. Achukuliwa na nani? Yes. Mitino nonyolo maber. Watoto walizaliwa sawa. Nyiri kod yawuoyi. Mabinti pamoja na vijana. Kata kamano kawuono. Lakini hata sasa Odong' ochalo dhako ma migumba. amebaki kama Mungu asiyezaa. Mane ok onyuolo nyithindo. Baba asiyezaa watoto. Nyithindo kehedhi mabor. Watoto wametengana, wako mbali. Kata dwaro gi ire ok onyal nenogi. Hata akiwatafuta hawezi kuwaona. Nyiro lal ka chuogi. Wanawake wanaenda pale. Yawuoyi lal ka pango. Tena vijana pale wako mjini. Kogiko dhiambo. Ikifika jioni Omako tike kama. ameshikwa paja. Openjore niya. Anajiuliza, Pinyo chama manade. nimeshikwa na ulimwengu. Nikwa merwa. Watoto wangu Mana nyuolo. niliyozaa Nyithindo lalna. wanapotelea. Oginyal duogo dala. Wasirudi nyumbani. Katiego liero kama. Kama jua iko hivi. Piwang dhako chwer. Jose nadirika. Openjore niya. Anajiuliza, Ang'o manatimo. nilitenda nini? Momiyo nyithinda. Nipasa watoto Opogore oweya. wamenitenganisha. Lugodong ne Yesu. Simu Yesu. Dhako motike je. Amepiga msada. Oywak kama obetie. Aliyebadilika. Pinyo chame. Amekula na ulimwengu. Pinyo chame. Amekula na ulimwengu. Logo kupiny. Mwenye umebabuka. Omiyo bate kodi. Kile onekano. Ulio gora piny. Umebabuka. Ikwae. Aduko. Olal ka pango. Potea. Nyithinde. Watoto. Ok nyal duogo. Wesirejea. Nyige. Mabinti. Olal ka chuogi. Nenda pale. Openjo niya. Anajiuliza, Ang'o motimore. imetendeka. Mano tima. Nini tena? Omiyo nyithinde. Asa watoto. Olal e wang'a. Potea kwangu. Yesu otaki. Yesu anasema. Winjo. Wasikia. Wasik dala. Ndiye Baba. Omayi dala. Kunyang'anya. Odhiambo ka chiemo loko. Jioni kama jua imebadilisha. Odhiambo ka chiemo loko. Jioni kama jua imebadilisha. Wan kod ratego. Unaye mwenye nguvu. Jal mane Samuel oluongo. Mwenye Samuel aliita. Ka Israel ywak. Kama Israeli walia. Owacho niya. Asema ya kwamba Nyasacho bada lweny. Mungu wa umati wa vita. Kawuono ni Siku hii ya leo. aketo kidi noero. Nimeweka jiwe pale. Kidi mar giko. Mawe ya mwisho. Aluonge ni Ebeneza. Ebeneza. Nyasaye man kodwa. Mungu pamoja nasi. Iwinjo dhiambo. Sikia jioni yote. Nyasacho bada lweny noero. Umati wa vita. Kabisa ywak aming'a. Tumelia sana. En Nyasaye. Ni Mungu. Manogalo gi Israel. Yakuta Israeli. Odhiambo moro. Siku moja. Machalo godhiambo ni. Kama jioni kama wa sasa. Koro wanie papni. Kama tuko kwa kiwanja. Nyasacho bada lweny noero. Umati wa vita. Nogalo gi Israel. Yakuta Israeli. E papa laga. Kiwanja dhahiri. Kaja Filistia. Wana Filistia. Osedino negi. Wafunika. Owacho niya. Akasema. Kawuono. Leo. Israel. Hallelujah. Israel. Jal maluongo gi nyinga. Nimeita na jina langu. Ok nyal geng'ne. Hawezi suiliwa. Ok nyal geng'ne. Hawezi suiliwa. Israel. Israeli. Jal maluongo gi nyinga. Aliyoita na jina langu. Jal ma Jehova ogeno kuome. Mwenye Jehova anatumania. Iwinjo godhiambo sani. Unasikia jino sasa. Nyasaye wacho nang'o? Mungu ananena vipi? Owacho ni in Israel. Wewe Israeli. In wuode mohero. Wewe kijana penda. Kendo momiyo oluongi gi nyingi. Yatakuita na jina. Kabinede betheno. Bali umekati. Iwinjo gik minywagogo. Kile unalia. Kik iwuode Nyasaye okiai. Usifikiri Mungu hakujui. Ong'eyi gi nyingi. Anakujua na jina. Lweny miluorono. Vita unaogopa. Kata osebuogi. Hata kama umevifufuka. Moka
gige ndio gigo Akachukua. odhiambo sani Hiyo ni wa sasa. nitiere Ebeneza Na Ebeneza. Nyasach jokedo Mungu wa mwenye vita. Baba hapo Yesu. tingane badi kama Inulia mkono. tingane badi kama Inua mikono yako. onenga yudi jao mosayudo kare Ningepata mwenye amepata kwake. mawacho na mako kamoro Anasema nimeshika sehemu fulani. asefwenyo nini tie kama maya Nimegundua kuna mali nimenyang'anywa. nikech ongeyo ma nyithindo nyalo lal nago Manake kuna njia ambapo watoto wangelipotea. kendo ongeyo minyalo marago gige na taneno Wawezi nyang'anya mimi vitu yangu nikiona. nikapango natimo matok timre Nikipanga kutenda hii na itendeke. kachoko pesa mondo alosgo gini tok losre Nikifanya pesa nitengeneze itengeneze. nikech wasika odagi Kwa sababu madui wamekataa. to kawuono koro odhiambo Lakini leo na jioni nitiere Nyasachwa unaye Mungu wetu jal manodonjo piny Israel Aliyeingia Israeli. ka jo-Filistia osenyiero Kama Wanafilistia wamecheka. magisekawo tong' mar Israel Mpaka wakachukua mji wa Israeli. omawacho niya Biblia inasema ndalo noero hiyo wakati miere mag jo-Israel baba wa Israeli mane jo-Filistia okawo mpaka walinyang'anywa. nodwoknegi Wakarejeshewa. nodwoknegi nang'o Wakirejeshewa kwa nini? ka gidwaro Nyasaye Walitafuta Mungu. sama ne gidwaro Nyasaye Wakati watafuta Mungu. ma Nyasaye nowinjo Mungu akasikia. ka giywak malit Wasikilia kwa kazi. ka giyieto lepgi Wakararua nguo. to gigolo nyiseche Wakatoa mabeogo. to giwacho niya Akasema wadwaro Nyasaye ya Mungu ma Nyasach Israel wa Israeli. yawonogolero yamanisi yalalwai alisadai Nyasach oganda lweny nowinjo ywak wan jo Israel odhiambo sani ka gibero piny ka